Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib Muliatul Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hadir di mushola yang kita cintai ini, wabil khusus tamu kita dari Yaman, Hadramaut, Al-Habib Malik bin Yahya Asygaf. Kita ucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum. Insyaallah kehadiran beliau di Ketapang, khususnya maupun Kalimantan umumnya, Indonesia umumnya, mudah-mudahan menambah dan membawa keberkahan untuk kita semua. Amin, Allahumma amin. Dan juga yang mendampingi beliau Al-Habib Muhammad Al-Haddad dari Pontianak, kita ucapkan selamat datang dan kita berterima kasih kepada beliau. Setiap beliau datang membawa tamu-tamu mulia, selalu memberi kesempatan kepada pondok kita untuk melayani, berkhadam kepada para tamu. Insyaallah kami sangat senang, kami berterima kasih karena suatu keberkahan yang luar biasa
apalagi tamu yang dia bawa adalah seorang yang alim, seorang ulama yang seharusnya kita datang ke kota beliau, ke tempat beliau, tapi demi dakwah ila kalimatillah, untuk menegakkan kalimat Allah, beliau meninggalkan negerinya, kampungnya, untuk meneruskan perjuangan Rasulullah yang sudah sebelumnya dirintis oleh para pendahulu. Insyaallah kehadiran tamu-tamu yang datang ke kota kita, apalagi para ulama, kita disuruh untuk mendekat kepada para ulama. Sekarang ulama datang ke kampung kita. Rasulullah bersabda, saya di zaman ala ummati, nanti akan terjadi suatu masa umat ini yafirruna minal fuqaha wal ulama, mereka akan menjauh dari ahli-ahli fikih, dari para ulama. Datang ulama bukan dia mau mendekat, padahal mungkin dia sudah baca di medsos bahwa ada acara haul yang dihadiri para habib dan ulama, tapi tidak ada getaran hatinya untuk mendekat, dan ini berbahaya. Allah akan timpakan kepada mereka ayyubatalhimullahu bisalasin bani. Orang yang jauh dari ulama akan ditimpa 3 bencana bagi dirinya. Yarfa'ullah barakatan min kasbihi. Pertama, Allah akan angkat keberkahan usahanya, walaupun dia diberi rezeki kaya, hasil dari usaha, hasil dari bisnis, hasil dari kebun. Kalau orang itu jauh dari ulama, tidak akan berkah yang dia dapat, bahkan membuat dia jauh dari Allah, jauh dari agama, karena jauh dari ulama. Makin jauh, makin jauh, makin jauh, walaupun hartanya makin bertambah. Sebaliknya, orang yang dekat, di mana ada ulama, dia mendekat, dia menyempatkan untuk hadir. Sebaliknya, usahanya walaupun sekecil, walaupun sedikit, akan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi yatafaddalu fi kulli sa'atin wa lahzatin bi ni'amin katsirah la tu'addu wa la tuhsa. Allahumma lakal hamdu ala jami'in ni'am ma 'alimna minha wa ma lam na'lam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil akram al-a'zam al-mufakhkham al-bahr al-mutalsam wa ala alihi wa sahbihi waj'alna ya Rabbi fi hadhihi as-sa'ah wal hadirin ma'ahu wa fi hizbihi ya arhamar rahimin. Beliau pertama membuka muhadarahnya dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, dan kemudian pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dimana Allah Subhanahu wa taala telah melimpahkan kepada kita berbagai macam nikmat yang luar biasa, sehingga dan kemudian dan Allah Subhanahu wa taala lah sang maha penganugerah daripada nikmat tersebut. Kemudian beliau melanjutkan dengan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, dan beliau juga mendoakan mudah-mudahan kita semua dijadikan orang-orang yang bisa berkumpul bersama orang-orang yang di bawah kelompoknya Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah, awalan ana sa'id أنني معكم في هذه الحضرة وفي هذا المكان وفي هذا الحول. نشكر الشيخ جماعي جزاه الله خير صاحب هذا المعهد، ونشكر الحبايب والمشايخ والإخوان جميعا وكل من حضر في هذا المقام. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطيهم
ما في قلوبهم من النيات الصالحة، وأن يبلغهم آمالهم في عافية، وأن يجعل هذا المقام وهذا الحول وهذا الاجتماع مقبولا ومنظورا ومحظورا إن شاء الله. Dan beliau pertama mengatakan bahwasanya beliau merasa gembira sekali kepada apa yang telah kita berikan di acara malam ini, dan beliau berterima kasih banyak kepada khususnya pemimpin pondok pesantren ini, Kiai Haji Jema'i Makmur, dan juga beliau mengucapkan nama itu dan juga beliau berterima kasih juga kepada para habaib, kepada para ulama, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala niat-niat yang baik yang ada di hati mereka, dan dijadikan ijtima' kita ini, berkumpulnya kita ini, sebuah ijtima' yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberkahi, dan juga merupakan ijtima' yang membuat kita tercegah daripada segala keburukan. سمعنا الترجمة حق الشيخ محمد زيني وسمعنا فضائله. أنا ما أعرفه لكني أحببته لما رأيتكم ما شاء الله مجتمعون وسمعت ترجمته أحببته، ونسمع عنه كثير ما شاء الله. ومن أحيا ترجم لعالم أو سوى حول لعالم فكأنما أحياه، فهذا إحياء لفضيلة المرحوم الشيخ محمد زيني، إحياء عندما نسمع ترجمته وفضائله ويسمع الصغار هذا الكلام تحيا أمة بذكرهم تحيا الأمة، تحيا الأجيال، يحيا الصغار على هذه الأخلاق العظيمة. فجزاه الله خير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في الصحائف حسناته إن شاء الله. Amin, amin. Beliau mengatakan bahwasanya beliau sangat senang mendengar terjemah dan mendengar cerita manakib dan fadilah-fadilah keutamaan daripada Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani. Padahal beliau sama sekali belum pernah mengenal Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, namun di hati beliau langsung timbul rasa cinta dan rasa senang dengan hal tersebut. Apalagi melihat kalian semua ketika dibacakan manakibnya, semuanya mendengarkan dengan serius, ya, mendengarkan dengan serius, dan hal tersebut membuat beliau merasa senang dan merasa cinta kepada alim yang insya Allah memiliki banyak keutamaan ini. Dan beliau mengatakan bahwasanya menceritakan sebuah riwayat hidup orang alim pada hakikatnya adalah menghidupkan orang alim tersebut. Kita ketika memulai kisah cerita daripada orang alim yang sudah meninggal, maka pada hakikatnya seakan-akan kita menghidupkan kembali orang alim tersebut. Maka dengan kita menerangkan hal tersebut dan menjelaskan kepada generasi-generasi muda yang ada sekarang dengan kisah mereka, maka akan kembali bangkit hidup semangat kita dengan untuk meniru dan mencontoh daripada alim tersebut, dan sehingga semangat kita untuk ibadah mendekatkan diri kepada Allah juga bertambah. بهذه المناسبات، بهذه الحوليات، بسماعنا كلام الصالحين، سيرة الصالحين، تحيا الأمة، يصلح الأولاد، تصلح البنات، تصلح الأخلاق، يقوم جيل طيب يمشي على هذه الأخلاق، على هذه الفضائل. عندما تحيا هذه المناسبات هكذا هذا السر، أن يسمع الأجيال والأولاد والبنات سير الصالحين فيسيروا في طريقهم. ولولا أن سمعنا بسيرة آبائنا والعلماء والصالحين ما سرنا في طريقهم، لكن سمعنا فضائلهم وسمعنا تراجمهم ورووا لنا أخبارهم فتشوقنا فسرنا في طريقهم هكذا. Dan beliau mengatakan dengan menceritakan kehidupan, akhlak, dan kemuliaan orang soleh, maka ini akan membangkitkan semangat umat, membuat kita menjadikan semua generasi-generasi muda, anak-anak kecil yang ada, mereka akan berakhlak yang baik, membuat generasi anak-anak perempuan yang mendengarnya membuat akhlak mereka yang baik juga, dan kemudian memperbaiki seluruh akhlak-akhlak kita. Kenapa? Karena dengan mendengar cerita mereka orang-orang soleh, itu akan membangkitkan semangat dalam hati kita untuk meniru dan berjalan sesuai dengan jalan mereka. Dan ketika dengan kita meniru dan berjalan sesuai dengan jalannya mereka, hal tersebutlah akan mengakibatkan segala
segala kebaikan, karena mereka orang yang baik. Dengan meniru mereka maka kita pun akan baik pula. Dan inilah inti daripada mendengar cerita orang-orang soleh. Jika disebutkan cerita orang-orang soleh dan kemudian cerita tersebut kita tiru dan berjalan kita sesuai dengan jalan mereka, maka itulah kebaikan, salah satu kebaikan yang kita dapat dengan mendengar cerita orang soleh tersebut.